Molo ndikubulisa egameni leNkosi Yesu Kristu. Ndiza namhlanje uba sishere kwincwadi kaEzekiya uchapter 3 uverse 17 kuyotsho ku19. uJehovah uthi, Mntundini ndikwenze umlindi wendlu kaIsrayeli. Ngako ke phulaphula amazwi am uze ubalumkise egameni lam. Xa ndithe emntwini okhohlakele uza kufa, waza wena awamlumkisa ukuba aguquke ebugwenxeni bakhe, uyakufa lo mntu ngenxa yezono zakhe, kodwa ukufa kwakhe ndiyakubeka phezu kwakho. Kambe ukuba uthe wamlumkisa waze yena akajika kubutshijolo bakhe, uyakufa ngenxa yezono zakhe, kodwa wena wosinda. Yingakho ke bazalwane sisiza kuwe sikuxelela into okubana uThixo uthi suka ezonweni, kuba xa usezonweni kukho ukufa. uThixo uthi uza kufa, uJehovah uthi uzawufa. Suka ke ezonweni uze ebulungiseni, uze kumbuso wakhe, uze kubukumkani beNkosi Yesu Kristu. Xa kuthunywe nguThixo kusukuba impilo yakho isemngciphekweni uba awuyenzi into ayitshilo. Xa uyenza into ayitshilo usukubusindisa ubomi bakho. Nam ke ndiza kuwe ndihlamba igazi lakho ezandleni zam, njengoPilato watsho naye wathi ndiyazihlamba izandla zam, andinatyala ekufeni kwalo mntu, esitsho ke kuJesus Christ uba andinatyala ekufeni kwakhe. Nam ndifuna uba ndingabi natyala, ndisusityala kum xa ndisithi guquka ezonweni zakho. uJehovah utsho njalo, uza kufa. Kodwa uba uyaguquka ezonweni uzawuphila. Ngako ke ufifuna ubomi, wena kufanele into yobana uguquke ezonweni zakho uze kubukumkani bukaThixo. Akumnandanga ukuthunywa nguThixo. Uba ngabe ucinga uba kumnandi, ucinga uba uJona wayebaleka ntoni mhla wayethunywa eNinive wabheka eTalashishi? Kwakukho into wayeyazi ngabantu wayethuma kubo, abantu baseNinive, uba luhlobo labantu abangamameli, luhlobo labantu abazizibulala abantu, luhlobo labantu abangafuni ukuxelelwa, luhlobo labantu abakhohlakeleyo. Olu wayethunywa kulo wabaleka, kwakungemnandanga. NoMoses mhla wayethunywa nguThixo kuFaro, uMoses wayengafuni ukuya kuFaro because wayenento ayayazi ngoFaro uba uFaro uluhlobo lomuntu onjani, ungumuntu onegunya lokubulala. Athi mna andikwazi uthetha indaba, andikwazi ukuyibeka kahle indaba, ndilithintitha. Athi uThixo ukhona, Aaron uzawuhamba nawe, kodwa wena ndifuna uyoma phambi kwaFaro. Uthi ke ngoko uThixo mayethetha noMoses uthi, ndiyaya kuFaro, ndizafike ndimenze inhliziyo yakhe iqaqadeke ibe likhuni, akazuvuma ukukhulula abantu. Kodwa uThixo uthuma uMoses olo hlobo esazi uba emveni koko uyoqinisa inhliziyo kaFaro. Ngamanye amagama uThixo xa ekuthuma emntwini, ukuthuma emntwini esazi uzawuthi uyofika wena kuye lo mntu abe yena sekefikile nguThixo wadila naye lo mntu, wena ufika nje kuphela ube yivoice kaThixo, ube ngumuntu ozama phambi kwalo mntu umxelele, bube bubungqina kuba waxelela uba makaphume ezonweni eze kubukumkani beNkosi uYesu Kristu. Ngoko ke bazalwane, uThixo sezasithuma, nawe uza kuthuma, akuthume ebantwini. Xa seluzile wafika waguquka waba ngumfundi kaKristu, uza kuthuma ebantwini abaphatha izibhama ababulalayo, abantu abatya inyawupe, abantu abatya ii-drugs, abangakubulala nanini. But into ufuna uzuyazi uba before uyofika emntwini umxelele into uThixo athi mxelele yona, uThixo uzabe sefikile wadila naye. So ke loo nto izabe seyisele kuye lo mntu. Ngamanye amagama uthi uThixo, ndikuthumile kwesi sizwe, kwabantu endikuthuma kuba khona mnye ukuchukumisa, okuchukumisayo uyawubuchukumisa ukhozo leliso lam. Ngamanye amagama si-protected nje basisiza kuwe sizoxelela into yokubana guquka uphume ezonweni uze kusindiso, uze kubukumkani bukaThixo, usindise ubomi bakho. NoYesu Kristu usinikile umyalelo othi masiye ebantwini sibaxelele abantu ba mabaphume ezonweni, njengoJona naye wayixelela abantu baguqukane ezonweni, niphume ezonweni babhaptize abantu. Senze kwalonto nathi sibaxelele abantu mabaphume ezonweni baguquke beze kumbuso kaThixo, bamkele usindiso, bamkele iNkosi uYesu Kristu njengeNkosi nomsindisi, bavuma uba
uYesu Kristu ungunyana kaThixo, bazivuma izono zabo, bazilahla izono zabo, sibenze babe ngabafundi, babe ngabapostile bakaThixo. Nawe ndizokwenza umpostile kaThixo njeba ndisithi kwisono okuso uyasazi isono kuso, uyawazi imisebenzi yakho yenzayo erongo, uyawazi umthetho kaThixo ubuthini. So ke phuma esonweni uze kumbuso kaThixo, uze bulungiseni, uze ulungise izinto noThixo, uxolelane noThixo. uThixo ufuna uxolelana nawe ngoba uYesu Kristu ungumxolelanisi. Siza ngaye ke kuwe, size egameni lakhe, sizokuxwayisa uba esonweni kukhona ukufa. Ndizoxelela uba esonweni kukho ukufa, umvuzo wesono kukufa. Phuma esonweni uze kuYesu Kristu. Uyakubiza uYesu Kristu, ufuna uhlala nawe, ufuna ukuphila nawe, ufuna ukubonisa, ufuna ukuphumelela, ufuna uze emalini kaYesu Kristu, uze ebutyebini bukaYesu Kristu, usuke ebuzweni ebutyebini bezwe, usuke ebuzweni uze ebunyaneni bukaThixo, ngoba siba ngonyana bakaThixo ngokwamkela uYesu Kristu nombuso wakhe. So nawe kufanelekile into yokubana ube ngumntwana kaThixo. Uthi uYesu Kristu, ndinithuma kuba hambani niyoba ngamangqina am eJudiya, eSamaria, kuzo zonke iziphelo zomhlaba, nibenze abafundi, nibenze abapostili bam, bonke abandamkelayo, bonke abamamkelayo, bonke abayamkelayo indaba yenu. Uthi ke ndiyenani kuyo yonke indawo enikuyo, ndinani aninodwa. Sithunyelwe nomoya oyingcwele, sinomoya oyingcwele osincedayo kule nto uba siyidlulise imessage izofika kuwo. Ngako guquka ezonweni, suka ezonweni, suka ematyaleni, iza kuThixo, wenza umthetho kaThixo. Andikubizeli uba ize emntwini okanye ize ecaweni, andikubizeli kuloo nto, ndikubizela uba yiza kuYesu Kristu, yiza kuJesus Christ iNkosi. Ulandele yena, ulandele amazwi izibhalo, ulandele umyalelo wezibhalo uba uthini, ulandele wona ukuze ungene embusweni kaThixo, ukuze ulungise phambi kwaThixo, ngoba asifi xa senza okulungileyo. NoDanyeli wasindiswa emgodini wengonyama ngenxa yoba uThixo wamfumana engenatyala phambi kokumkani naphambi kwakho. uThixo wafumaneka engenatyala, waze wathumela isithunywa uba masivale imilomo yengonyama zingamtyi ingonyama. Nabo Shadrach, oMishayeli nabo Abednego mabefakwe emlilweni bafunyanwa bengenatyala phambi kwaNebukadneza naphambi kwaJehovah. Ingako kwehlu uYesu Kristu wafika wenza umlilo ungabatshisi. Awuyufa mawuguquka ezonweni uza uYesu Kristu, ngenxa yento yokubana uza kufumana ungenatyala, ube sowudla ubomi ke ngayo loo nto yoba ulungise noThixo. Lungisa noThixo, ndikubizela kubukumkani obungenaziphelo beNkosi uYesu Kristu. Uyakuthanda ubawo, iyakuthanda iNkosi uYesu Kristu. Guquka wamkele umbuso, ube nobomi baphakade. Makube njalo.